Il treno regionale 5877 di Trenitalia delle ore 6:20 per Portogruaro Cause ai